Вӑхӑтра апатланни сывлӑхшӑн та усӑллӑ. Вӗри апат ҫини вара пушшех те. Чӑваш Енри шкулсенче те ку ӗҫ ҫӗнӗлле йӗркелеҫҫӗ. Вӗри апатпа тивӗҫтересси вӗренӳ ҫурчӗсенче еплерех пырать-ши? Кӑҫал кӗртнӗ ҫӗнӗлӗхсем йывӑрлӑх кӑларса тӑратман-ши? Шупашкар тӑрӑхӗнчи Атайкасси вӑтам шкулӗнче кунне 200 ытла ача вӗри апат ҫиет. Ҫак яваплӑх Тутаркасси ялӗнчи пӗрлешӳре. Чӑваш Енри пур вӗрентӳ ҫуртӗнче те халӗ аутсорсинг мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫимӗҫсене хӑш вӑхӑтра, ӑҫтан, мӗнле туянмалла? Ҫак тата ытти апат тӗлӗшӗнчи ыйтӑва та пӗрлешӳ хӑй ҫине илнӗ. Пахалӑхӗнчен илсен кунта продукцине халӑхран илеҫҫӗ. Кунта хамӑр Чӑваш Республикинче туса ӳстернӗ пахча ҫимӗҫсене, выльӑх-чӗрлӗх аш-какайне илеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та шкул ачисем валли апачӗн пахалӑхӗ ҫӗкленсе пырать. Аутсорсинг мелӗпе Тутаркасси ялӗнчи пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ачасем мӗн юратнипе юратманнине те шута илеҫҫӗ. Атайкасси вӑтам шкулӗнче вӗренекенсем апат хатӗрлекенсене хӑйсем те тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Эпир шкулти ревизор ушкӑнра туратпӑр. Шкул столовӑйне те тӗрӗслетпӗр. Пирӗн поварсем питӗ тутлӑ пӗҫереҫҫӗ. Эпӗ ытларах борщ, рис тата котлет юрататӑп. Кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачи тутӑ ҫӳретӗр тесе тӑрӑшать. Радислав Григорьев амӑшӗ вара тӗпренчӗкӗ шкулта выҫӑ ҫӳременнине пӗлсех тӑрать. Ирхине завтраксем пур вӗсен тата обедсем пур. Килте эпир ҫиместпӗр, ирхине вӑранатпӑр, ҫӑвӑнатпӑр та тӑхӑнатпӑр та сразу шкула чупса каятпӑр ҫимешкӗн. Вӑл питӗ юратать ку шкулта ҫиме. Питӗ килӗшет, питӗ тутлӑ ҫитереҫҫӗ тет. Тутлӑ та техӗмлӗ апат ҫисе шкул ачисен вӗренес туртӑм вӑйланать. Эппин, пӗлӳ илме вӗсене нимӗн те чӑрмантармалла мар. Татьяна Матросова, Святослав Петров, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.